El viento le arañaba el abrigo mientras el tren reducía la velocidad cerca de un paraje sin nombre en medio de la nada. No había estación, solo un cartel inclinado y una banca de madera desvencijada, perdida entre el polvo. Bajó sin mirar atrás, una mano aferrada al pequeño bolso de tapiz, la otra enterrada en el bolsillo donde la carta se había doblado casi por la mitad, arrugada por el sudor y la ansiedad. El tren resopló, gimió y siguió su camino con su corazón de acero, impasible ante su decisión. Caminó, no porque supiera a dónde ir, sino porque quedarse quieta le parecía más peligroso. La tierra seca se resquebrajaba bajo sus pasos. Arriba, el cielo no ofrecía sombra, solo una cúpula pálida de silencio. Sus botas eran demasiado finas para el polvo, su vestido demasiado delgado para el viento. Parecía hecha para un salón, no para la llanura, pero igual siguió caminando. La carta venía de un hombre llamado Elías Rojas, viudo, campesino. Su letra era cuadrada y cuidadosa, no se te pedirá más de lo que puedas dar, decía. Solo tráete a ti misma, yo me encargaré del resto. Había leído esas líneas 100 veces antes de subir al tren. Sonaban como una especie de bondad, algo parecido al descanso. Pero el descanso nunca le llegaba fácil a una mujer que había sido pasada de mano en mano como una moneda. Un halcón pasó volando arriba. Ella lo siguió con la vista. No hizo sonido alguno. En la bruma, a lo lejos, apareció una cerca, luego un portón colgando apenas de su bisagra. Detrás, una casa agachada contra el suelo, el porche vencido en el medio como hombros cansados. También había un granero, inclinado hacia un lado, y un pozo con la manivela rota. No salía humo, no había sonido, ni señal del hombre. Abrió el portón, chilló como si le doliera. No se inmutó. Subió los escalones, cruzó las tablas combadas del porche hasta la puerta. Su mano flotó cerca del picaporte, entonces la puerta se abrió antes de que ella la tocara. Él estaba allí, más alto de lo que esperaba, con las sienes ya grises, el rostro marcado pero no cruel. La miró como quien mira el clima a lo lejos, sin miedo, sin apuro, solo esperando. Ella abrió la boca para hablar, pero no salieron palabras. Él no las pidió. Se hizo a un lado. Ella entró. Dentro, el aire olía a madera seca y silencio antiguo. Las paredes no tenían fotos, ni relojes, ni nombres, solo polvo, espacio, y el suave tic del calor viejo subiendo por las tablas. Él señaló una silla cerca de la estufa. Ella se sentó. Él trajo agua, la dejó a su lado, asintió una vez y se fue. Ni una palabra. Ella bebió lento, dejó que el silencio se le metiera en los huesos, que el corazón le bajara el ritmo. Afuera, el viento tironeaba de las esquinas de la casa como si quisiera llevársela entera. Pero adentro, ella se quedó. No sabía si ese era Elías Rojas. Él no había dicho su nombre, ni preguntado el suyo. Pero la puerta se había abierto, y eso era más de lo que muchos habían hecho. Respiró lento y escuchó cómo se movían las paredes, crujiendo bajo el peso de los recuerdos, no del viento. No había anillo en su mano, ni foto en la repisa, solo el fantasma de una rutina pasada, todavía viva en las marcas del piso. Tocó la taza que él le había dado, aún tibia. En ese momento, no necesitaba respuestas. Solo necesitaba eso, un lugar que no preguntara quién había sido antes. Afuera, una contraventana golpeó una vez con el viento. Él volvió, con una manta doblada entre los brazos. La dejó suavemente sobre el respaldo de la otra silla, luego se alejó hacia el pasillo. Sin palabras, solo acción. Ella entendía eso mejor que cualquier idioma. Más tarde, cuando la noche se hundió en las paredes, ella se acurrucó en esa silla, envuelta en lana, y escuchó al viento presionar y suspirar. Y por primera vez en meses, nadie la buscó en la oscuridad. Cerró los ojos, no para dormir, sino para permanecer. No soñó. Solo estuvo.
El sol salió sin ceremonia, lanzando oro fino sobre las tablas rotas del granero y el amplio patio callado. Ella despertó antes que el gallo, sobresaltada por un sueño que no logró recordar. La manta se le había deslizado de los hombros, la espalda le dolía, la silla crujió al ponerse de pie. La casa seguía quieta. Sin pasos. Sin fuego en la estufa. Sin olor a desayuno. Dobló la manta con cuidado, como si fuera prestada, y la dejó donde él la había colocado. La taza de hojalata seguía sobre la mesa, vacía ahora. La sostuvo un momento, luego la volvió a dejar con ambas manos, en silencio, con suavidad. Afuera, el patio contenía el aliento. Salió al porche, sin saber si estaba permitido, y aún así entendiendo que ya no quedaba nadie que pudiera conceder o negar permiso. La puerta se cerró con un clic tras de ella, y por un momento se quedó de pie en el aire abierto. No había señal de él, solo el susurro suave del viento entre las hierbas secas y el débil sonido de una gallina más allá del granero. Caminó hacia la cerca. El suelo crujía bajo sus botas. Siguió un sendero marcado más por animales que por personas, bajando por una pequeña pendiente hasta el borde trasero de la tierra. Allí, una vieja cerca de alambre hacía tiempo que había cedido. Más allá, el llano abierto se extendía hasta donde la tierra se fundía con el cielo. Él estaba ahí, sentado en un balde volcado, los codos sobre las rodillas, el sombrero bajo contra el sol. A su lado, un rifle apoyado sin tocar. Ella aminoró el paso, sin saber si debía regresar. Pero él no se movió, así que se acercó. Él levantó la vista una vez, asintió, no dijo nada. Ella no esperaba más. Se quedaron así, cerca pero no juntos, por lo que pareció mucho tiempo. Luego él se levantó, colgó el rifle al hombro y pasó junto a ella camino a la casa. Ella lo vio irse, sin saber si había hecho algo mal o algo bien. De vuelta en el porche, él dejó la puerta abierta. Ella entró. Un recipiente con agua la esperaba en la mesa. Junto a él, un paño limpio y una pastilla redonda de jabón. Se detuvo, luego se lavó, manos, cara, brazos hasta los codos. El agua picaba, fría y cortante, pero le quitó algo. No suciedad exactamente, sino algo más pesado. Buscó una toalla y encontró una doblada sobre una silla. Esa tarde se encontró barriendo el suelo. La escoba estaba astillada, las cerdas desparejas, pero el movimiento la ayudó. Encontró en él un ritmo, una especie de paz. Cada pasada barría más que polvo. Cuando él regresó, vio el suelo limpio. No dijo nada. Pero esa noche, cuando puso 2 platos en lugar de uno, ella entendió, no era una invitada. Estaba empezando a formar parte del silencio. A la mañana siguiente, hirvió agua en la estufa, encontró café molido en un frasco junto a la ventana. La tetera de hojalata tenía una pequeña fuga, pero aguantó lo suficiente para llenar 2 tazas. Sirvió una y la dejó en su lugar en la mesa. Él llegó desde afuera, polvo en las mangas y una leve renguera en la rodilla derecha. Dio la taza, se sentó, la tomó con ambas manos. Aún sin palabras. Ella también se sentó. Bebieron en silencio. Más tarde, colgó una toalla rota a secar en un tendedero torcido. La brisa la agitó y chasqueó como una bandera sobre tierra antigua. El viento allí tenía voz. No enojada, no suave, solo constante. Le recordaba a lugares por los que había pasado antes. Pueblos donde nada se quedaba. Pero este lugar sí se quedaba. Se sostenía incluso cuando se inclinaba, incluso cuando se agrietaba. Como él. Como ella. El tercer día encontró un pequeño peine de madera en el cajón junto a la estufa. Lo usó para recogerse el cabello, trenzado firme, práctico. Al salir, él la miró una vez y luego asintió hacia el granero. Ella lo siguió. Le entregó un balde, señaló el gallinero. Y así, sin más, comenzó un ritmo.
No de matrimonio, no de pareja, sino de dos personas sobreviviendo lado a lado, sin preguntar, sin ofrecer nombres, sin romper el silencio. Era más que suficiente. Era más de lo que había esperado y menos de lo que temía. Al terminar la primera semana, dejó de contar los días. Las mañanas comenzaban con el vapor de la tetera, el suave tintinear del metal contra la madera, el raspar de botas sobre las tablas del porche. Él siempre se levantaba antes que ella, pero no por mucho. Aprendió el ritmo de sus pasos, como la puerta mosquitera se deslizaba tras él, como se detenía al borde del patio antes de decidir qué parte del campo atender primero. Ella no lo seguía. Ya tenía su propia tarea. El gallinero necesitaba reparaciones, la cerca se caía en dos partes, el huerto estaba cubierto de maleza. Pero algunas cebollas habían sobrevivido bajo el desorden. Limpió el terreno, buscó entre la tierra con las manos, hundió los dedos en el suelo y recordó el jardín de su madre. No las flores, sino esa sensación de que algo quería crecer si uno le daba suficiente silencio. No pidió permiso. Él no le dijo que se detuviera. A veces regresaba al mediodía y le traía agua. A veces no. No importaba. Estaba acostumbrada a la sed, pero no a esta, la sed de lugar, de forma, de utilidad. Bebía despacio cuando él sí traía el agua. Lo miraba a los ojos una vez. Ninguno hablaba. Así eran las cosas. Por la tarde, barría, cocinaba con lo que tenían. Él tallaba madera cerca de la ventana. Pequeñas cosas. No juguetes, no herramientas. Formas sin nombre. Sus manos se movían como si ya conocieran la historia de la madera. Ella no preguntaba qué hacía. Él no ofrecía explicación. Una noche, se quedó de pie en el umbral del granero. Él estaba dentro, revisando sogas, ordenando aparejos. Lo observó un rato. El cielo detrás de ella se oscurecía, una brisa se colaba entre los establos vacíos. Él levantó la vista. Ella no dio un paso adelante, tampoco se retiró. Él asintió una vez. Ella también. Fue la conversación más larga que habían tenido. A veces soñaba con trenes, con humo en espiral detrás, con voces llamando nombres que ya no usaba. Pero siempre despertaba con el olor del café y el sonido de las gallinas. Y eso bastaba para hacerla volver por completo. Una mañana, encontró un bulto de tela sobre el pasamanos del porche, un vestido. No nuevo, pero entero, cosido a mano. Pasó los dedos por las costuras. Era de su talla. Él nunca lo mencionó. Pero esa noche, cuando lo usó, él levantó la vista del plato, la miró a los ojos y asintió otra vez. Ella sonrió, apenas, y algo dentro de ella se movió. Como una puerta que se abre sin ruido. Los días se hicieron más cálidos. Ella dejó que las mangas se subieran, que el sol tocara su piel sin disculpas. Su cabello se soltaba más seguido. No siempre se lo recogía. Él nunca decía nada. Detrás del granero encontró una banca vieja, medio enterrada entre hierbas. La arrastró, la limpió y la puso bajo el árbol torcido, cerca del pozo. Por las tardes, cuando el trabajo se detenía y el mundo respiraba más lento, ella se sentaba allí y miraba la tierra. No era hermosa, no como en los cuentos, pero sí era honesta. Gastada. Y aún firme. A veces él se sentaba también. No a su lado. Nunca muy cerca. Pero lo suficiente como para que ella escuchara sus botas asentarse sobre el polvo. Una vez trajo un libro. Lo leyó en voz baja, para sí mismo. Ella no preguntó cuál era. Solo cerró los ojos y dejó que el sonido llenara los espacios que antes quedaban vacíos. Esa noche hizo estofado. Le agregó cebollas silvestres y frijoles secos que encontró en un frasco. Él comió sin decir nada, pero repitió. Al terminar, se limpió las manos con un trapo y lo dejó sobre la mesa con cuidado, como si importara. Ella lo miró al levantarse.
Y antes de irse, él dijo algo, bajo, casi inaudible. Gracias. Fue la primera palabra que le escuchó desde que llegó. Ella no respondió en voz alta, solo dejó que sus dedos rozaran el borde del cuenco, que el aliento se le cortara un poco, que los ojos descansaran en el sitio donde él había estado. Algunas cosas no necesitaban palabras. El calor se asentó pesado sobre la tierra, presionando las tablas de la casa y los hombros de quienes se quedaban. La brisa ya no refrescaba. Solo levantaba polvo y memoria. Ella se ató el cabello en un nudo bajo, se remangó, y salió al patio. Él ya estaba ahí, reparando la cerca norte. No habló. Ella le llevó agua. Él la recibió con un gesto, bebió, se la devolvió. Ella limpió el borde con su delantal y se quedó de pie un poco más de lo necesario. Él no se movió. No le pidió que se fuera. Cada día se alargaba, pero no estaban vacíos. Las tareas se volvieron ritual. Ella alimentaba las gallinas, revisaba el huerto, doblaba la ropa con cuidado. Él cavaba agujeros, cortaba tablas, cambiaba bisagras. Se cruzaban como sombras en una casa silenciosa, sin chocar, pero siempre sabiendo que el otro estaba. Una tarde, con nubes amontonándose en el horizonte, lo encontró en el porche sosteniendo algo envuelto en tela. Lo desenvolvió despacio, una fotografía, desvanecida y cuarteada, la imagen casi borrada por el tiempo. Una mujer. Un niño. No ofreció nombres. Ella no preguntó. Él dejó la foto sobre la mesa y salió. Ella la miró mucho rato. No con celos. Con reverencia. Esa noche, volvió a envolver la foto y la guardó en un cajón junto a la estufa. Lo hizo con cuidado, como si el recuerdo pudiera deshacerse si se apretaba demasiado. Cuando llegó la tormenta, lo hizo sin aviso. Un rayo partió el cielo. El trueno rompió el silencio de golpe. La lluvia golpeaba el techo como piedras. Las gallinas chillaban. El viento atravesaba las tablas flojas. Él estaba afuera. Ella encendió un farol y se quedó en la puerta, esperando. Él regresó, empapado, las botas llenas de barro, la respiración pesada. Ella se hizo a un lado. Él pasó sin decir palabra, pero ella lo siguió. Tomó una toalla, la puso en sus manos. Él se secó el rostro y luego dejó caer la toalla al suelo, se sentó al borde de la cama, la cabeza baja. Ella se arrodilló para quitarle las botas. Él no la detuvo. La habitación se llenó con el sonido de la lluvia, y nada más. Fue a buscar ropa seca. Él se cambió sin pedir espacio. Cuando volvió a sentarse, ella trajo una manta y la colocó sobre sus hombros. Aún sin palabras. Ninguna hacía falta. Compartían el silencio como si lo hubieran dicho en voz alta. Esa noche no regresó a la silla junto a la estufa. Se sentó al borde de la cama, frente a él, con las manos cruzadas en el regazo. Esperó. Él no se movió, no la miró. Solo fijó la vista en las vetas de la madera del suelo, como si esperara respuestas de allí. Ella se acostó despacio. No a su lado, no aún, pero lo suficientemente cerca para oír su respiración sobre la tormenta. Su cuerpo se curvó hacia la pared. Cerró los ojos. Cuando despertó, la tormenta había pasado. La luz se filtraba suave, gris. Las gallinas estaban en silencio. El aire olía a tierra mojada y a ceniza. Se sentó y se dio vuelta para encontrarlo aún dormido, envuelto en la manta, sentado en la silla. Su rostro se veía más blando de algún modo, no menos marcado, pero sí menos cerrado. Ella se levantó, recogió lo necesario para el desayuno, y lo dejó descansar. No tocó la foto en el cajón. No la volvió a abrir. Pero más tarde dejó sobre la tela una servilleta doblada, sencilla, bordada en el borde con hilo rojo. No sabía por qué. Solo que quería que se viera. Esa tarde, el sol rompió entre las nubes. El viento olía a verde.
Trabajaron lado a lado reparando el gallinero. Una gallina se escapó y corrió alocada por el patio, las plumas infladas. Ella rió antes de poder detenerse. Rápida, sin aliento. Él la miró. Algo en sus ojos cambió. No dijo nada, pero la comisura de su boca se levantó apenas. Casi una sonrisa. Esa noche, cuando la mesa estuvo lista, él le sirvió café antes de que ella alcanzara la cafetera. Fue la primera vez que se adelantó. Y algo en ese gesto se sintió como una pregunta. Suave. No pidiendo respuestas. Solo esperando tener motivo para seguir preguntando. Algunos silencios dicen más que las palabras. Y por primera vez en mucho tiempo, ella no se sintió invisible. Se sintió vista. No por lo que había sido, sino por lo que era ahora. Aquí. En este lugar olvidado. Volviendo a ser alguien. No para nadie más. Para ella misma. A mediados del verano, la tierra se había ablandado. Las lluvias venían más seguido, pero siempre breves. Suficientes para mantener el huerto verde. Para que el cielo se sintiera más alto. Sus manos eran más oscuras ahora, marcadas de tierra y sol. Su espalda ya no le dolía por inclinarse. La rutina la había hecho fuerte. Plantó frijoles junto a las cebollas, zanahorias cerca del muro. Las rosas crecían rectas. No perfectas, pero firmes. Él construyó una cerca alrededor del huerto sin que ella lo pidiera. Clavó postes en silencio, amarró el alambre con manos seguras. Cuando ella lo vio, no le dio las gracias en voz alta. Solo metió 2 panes en el bolsillo de su abrigo la mañana siguiente, mientras él ataba soga en el porche. Cenaban afuera algunas noches ahora. En el escalón. En la hierba. El aire se enfriaba rápido después del atardecer, y ella sacaba un chal. Él siempre se sentaba un poco apartado. Los ojos fijos en la línea de los árboles. Como esperando algo que nunca nombraba. Una vez, ella preguntó. ¿Todavía esperas a alguien? Era la primera vez que rompía su regla. Él la miró y solo dijo. Ya no. Luego se levantó y caminó hacia el granero. Ella no insistió. El arrepentimiento no necesitaba ser dicho para sentirse. Esa noche encontró una vela en el alféizar, junto a su catre. Nueva, aún envuelta en papel encerado. La encendió antes de dormir. La dejó arder despacio. No para dar luz. Solo para hacer la oscuridad un poco más suave. Menos sola. A la mañana siguiente llegó una carta. Un viajero que pasó por ahí la dejó en la reja. No tenía remitente. Solo su nombre. El que no escuchaba hacía meses. La leyó sola, bajo el árbol. Las manos le temblaron a mitad del texto. Un hermano al que no veía desde hacía años. Escribía para decir que su madre había muerto. Para preguntar a dónde se había ido ella. Para contar que, por fin, él también había dejado al hombre que los lastimó a todos. Demasiado tarde para salvar a nadie, decía, pero tal vez no demasiado tarde para empezar de nuevo. Ella dobló la carta y se quedó quieta por mucho rato. Él la encontró ahí, horas después. No preguntó qué decía el papel. Solo le miró el rostro. Y de algún modo supo. Se sentó a su lado por primera vez. Lo bastante cerca para tocarla, pero no lo hizo. Esa tarde, ella no cocinó. Él no preguntó por qué. En cambio, trajo pan de la despensa, lo cortó por la mitad y lo colocó en un plato entre los dos. Comieron otra vez en el porche, con la vela de su habitación ahora encendida dentro de un frasco entre ellos. Las estrellas titilaban arriba, calladas y lejanas. Ella no habló, pero su mano se movió cerca de la de él, sobre la madera. No se tocaban. Solo estaban cerca. Unas noches después, preguntó si podía mover su catre. Él no respondió con palabras.
Solo tomó su manta del otro cuarto y la puso al pie de su cama. Eso fue todo. Ella lo movió en silencio, con cuidado, como si cruzara una línea que ninguno de los dos había dibujado, pero que ambos habían esperado cruzar. Y aún así, nada cambió en cómo trabajaban. Los días siguieron. El jardín creció. Las gallinas cacareaban. La tierra respiraba. Pero ahora, en el silencio de la noche, su respiración se sumaba a la de él. No entrelazadas. Solo cerca. No lo amaba como en las historias. No había gestos grandiosos ni confesiones. Solo el lento desenredar del miedo. Las manos firmes que nunca se apuraban. Él nunca la besó. Pero una vez, después de un día largo reparando el techo del granero, dejó que su hombro descansara contra el de ella mientras se sentaban bajo el árbol. Se quedó ahí hasta que el sol se escondió tras la loma. Ella no se apartó. No lo necesitó. La carta seguía doblada en el bolsillo de su delantal. A veces la tocaba. A veces olvidaba que estaba allí. El pasado seguía siendo real, seguía siendo suyo. Pero ya no mandaba sobre ella. Este lugar la había cambiado. Él la había cambiado. No al reclamarla, sino al no pedirle nunca que fuera otra cosa que lo que ya era. Y en ese silencio, empezó a comprender algo raro, que a veces el amor no es un fuego. A veces es una casa que simplemente deja la puerta abierta y espera. Los días se hicieron lentos cuando el verano se inclinó hacia finales de agosto. El jardín daba más de lo necesario, frijoles en hileras torcidas, cebollas dulces y suaves, tomates que maduraban al sol. Ella los recogía en una canasta tejida, los llevaba adentro aún con tierra pegada a los tallos. Él construyó estantes para frascos. Ella hervía agua, pelaba pieles, llenaba vidrio con manos cuidadosas. No hablaban mientras trabajaban, pero cada movimiento respondía al del otro. Él se hacía a un lado antes de que ella necesitara espacio. Ella limpiaba el borde antes de que él alcanzara la tapa. Las tardes se alargaban. La luz se estiraba delgada por las ventanas, dorada y polvorienta. Una vez, lo sorprendió mirándola mientras ella se sacudía la harina de la falda y reía en voz baja al ver al gato rodando sobre sí mismo junto al fogón. Él no desvió la mirada. Solo la observó, como si ya no necesitara esconder que la veía. Y ella se lo permitió. Una mañana, pasó una carreta por el camino lejano. Ambos estaban en el porche y la vieron desaparecer entre una nube de polvo. Ninguno saludó. La casa no recibía visitas. No tenía pasado. Apenas tenía un nombre. Pero los tenía a ellos. Y ellos se habían vuelto algo dentro de ella. No una pareja. Aún no. Pero algo. Ella comenzó a tararear mientras trabajaba. Melodías suaves, no de memoria, solo sonido nacido del sentimiento de estar en un lugar del que ya no quería irse. Él lo notó. Un día dejó una caja sobre la mesa. Dentro, tela. Algodón azul pálido. Suficiente para un vestido. Sin nota. Sin hilo. Solo el regalo. Ella lo sostuvo contra el pecho y cerró los ojos. Esa noche se sentó a su lado con la tela sobre el regazo. No intercambiaron palabras. Pero su mano descansó sobre su brazo durante mucho tiempo. Y él la dejó quedarse. No hablaban del invierno. No hablaban de lo que vendría después. Los días eran demasiado suaves, demasiado llenos. Hablarlo podría romper el hechizo. Ella remendaba camisas. Él reparaba el techo. Aprendía los nombres de los pájaros por su canto. Él le enseñaba a leer el cielo para saber cuándo llovería. Se tocaban más ahora. Ligeramente. Una mano en la espalda. El roce de los dedos al pasarse herramientas. Aún sin beso. Sin declaración. Pero la intimidad había llegado de todos modos. Silenciosa. Completa. Sin exigencias.
Vivía en el espacio entre sus pasos. En el aliento compartido antes del amanecer. En la única almohada que ahora usaban, aunque había dos. A menudo era ella quien despertaba primero. Lo miraba respirar. Y sentía, cada vez más, que no había escapado de algo, sino que lo había encontrado. Una tarde, una tormenta rodó lenta sobre la llanura. No feroz. Solo lo justo para volver el aire pesado y afilado. Entraron la ropa. Aseguraron las puertas del granero. Luego se sentaron junto a la ventana, con tazas tibias en las manos. La lluvia golpeaba el vidrio como un recuerdo queriendo entrar. Ella apoyó la cabeza en su hombro. Él no se movió. Cuando el trueno retumbó, ella no se estremeció. Afuera, el cielo se abría en destellos silenciosos, suaves y azules, pintando la casa a retazos. Ella susurró entonces, la primera verdad dicha en días. Esto se siente como hogar. Él no respondió con palabras. Pero su mano encontró la de ella. No apretó. No tiró. Solo estuvo. Y ella entendió, esa era su forma de decir que sí. Más tarde, cuando la lluvia se detuvo y el techo goteaba lento y parejo, se pararon juntos bajo el alero y vieron cómo las estrellas asomaban entre las nubes. Ella apoyó una mano contra su pecho. Sintió la calma allí. No había historia que pudiera contar para explicar quién había sido. Y en él no había pregunta que la forzara a hacerlo. Ese era el regalo. Él no quería arreglarla. Solo sostener el espacio mientras ella se reparaba. Y esa noche, bajo la manta de algodón que él había compartido sin palabras. Cerró los ojos y se permitió creer, por primera vez en su vida, que ya no estaba huyendo. Estaba en casa. Estaba a salvo. Y era deseada, no por lo que prometía, sino simplemente porque se había quedado. Septiembre llegó con un viento suave y cielos bajos. Las hojas cambiaron despacio al principio, dorados polvorientos, verdes cansados, un toque de cobre en los bordes. El aire ya no pesaba sobre ellos, se alzaba crujiente y seco, trayendo el olor a leña, a humo, y a ese giro de algo que no se ve, pero se siente. Ahora ella salía a caminar más lejos, pasando el granero, bajando por la loma hasta el cauce bajo del arroyo, que aún guardaba algo del agua de primavera. Corría suave sobre las piedras, apenas lo suficiente para formar un pequeño remolino. A veces se sentaba allí con las manos en el regazo, escuchando. Él nunca preguntó a dónde iba. Pero un día, al volver, encontró un chal desgastado doblado con cuidado sobre el pasamanos del porche. No era nuevo. Ni siquiera estaba recién lavado. Pero alguien lo había colocado allí con atención. Lo usó a la mañana siguiente. No dijo nada. El ritmo de sus días cambió con la estación. Las mañanas llegaban más tarde. Las gallinas se volvían más silenciosas. El huerto se convertía en semilla y en sarmiento. Cosecharon lo que quedaba y lo guardaron en frascos y sacos de tela. Los estantes ahora estaban llenos de prueba, habían vivido ese año bien. Una noche, ella encendió el farol antes de que él regresara del campo. Puso la mesa, sirvió agua, ordenó los platos. Lo hizo con manos tranquilas, sin apuro. Cuando él cruzó la puerta, se detuvo. No por sorpresa, sino porque reconoció lo que sentía en esa habitación, algo se había asentado. Después de cenar, él le tomó la mano por encima de la mesa. Solo una vez. Ella la tomó, y no la soltó. Ahora dormían más cerca. No siempre tocándose, pero sí cerca. El silencio entre ellos ya no era vacío. Era presencia. Una mañana, fue él quien habló primero. Dijo. Nunca pensé que volvería a compartir esta casa. Ella lo miró, esperando. Ni que querría hacerlo, agregó, luego bebió un sorbo de café y fue a buscar sus botas. Ella no respondió. No lo necesitaba. La respuesta estaba en la forma en que volvió a llenar su taza.
En cómo lo observó salir. En cómo se quedó. Ese mismo día, ella limpió los estantes junto al hogar. Encontró herramientas viejas, un trozo de tela doblado, un solo botón de plata escondido bajo un libro. Señales de alguien que alguna vez se fue, pero no del todo. No preguntó por ellos. Solo sacudió el polvo con cuidado, y los volvió a colocar, como si aún pertenecieran allí. Esa noche, él le entregó un libro. Estaba gastado, con las páginas marcadas por los años, una colección de cuentos populares. Algunos los recordaba de la infancia. Otros eran nuevos. Pensé que te gustaría, dijo. Era la primera vez que le daba algo con palabras. Ella leyó a la luz de una vela. Él afilaba una hoja, el raspar del metal suave contra la piedra. Cuando llegó a una línea que la hizo detenerse, él alzó la vista. Ella la leyó en voz alta. Hablaba de dos errantes que encontraron un hogar, no en las paredes, sino en el silencio entre ellos. Él asintió una vez. Eso fue todo. En los días siguientes, cayeron en algo más silencioso que la rutina, confianza. Ella comenzó a usar su abrigo cuando el aire se volvió más frío. Le quedaba largo, pero le gustaba su peso. Él nunca lo pidió de vuelta. Ella remendó la manga rota con hilo azul y dejó la aguja en el puño para que la viera. Él la notó. Aún así, lo usó. Y cuando el cielo se oscureció temprano una tarde y el viento trajo ese escalofrío que avisa de la escarcha, él regresó del granero y dijo simplemente: «Tenemos que entrar la leña que queda». Ella se levantó sin que se lo pidieran. Juntos, lado a lado, recogieron lo que quedaba, lo apilaron bajo el porche, sellaron las rendijas de las ventanas, barrieron el último polvo del verano de los rincones de la casa. Esa noche, ella encendió el fuego. Él le pasó una manta. Y en la quietud de la habitación, bajo el crujido del viento y el chasquido de la estufa, ella supo que estaban listos. No para lo que viniera, sino el uno para el otro. La primera escarcha llegó sin advertencia. Despertó con una fina capa blanca en el alféizar. El huerto, plateado y rígido. Las gallinas, en silencio. El cielo colgaba bajo y pálido. A su lado, él aún dormía, la respiración lenta, una mano descansando cerca de la suya, bajo la manta. Se levantó y se puso su abrigo. Afuera, sus botas crujieron sobre la hierba quebradiza. Recolectó los últimos tomates, ahora blandos, magullados. Separó los que ya no servían. Los demás los llevó entre las manos frías de vuelta a la cocina. Él se unió poco después. Encendió el fuego. Sin palabras, se movieron al unísono. La rutina ya era parte de sus cuerpos, como el aliento, como el latido. No hacía falta decir nada. Más tarde, mientras clasificaba hojas secas de maíz para la estufa, encontró un sobre escondido entre las páginas de un almanaque olvidado. El papel era frágil, la tinta desvanecida. Era un acta de matrimonio. No la suya. De él. El nombre era de ella, pero no el suyo. Uno que tal vez habría llevado en otra vida, en otro tiempo. Él la vio sosteniéndola. No dijo nada. Solo asintió una vez. Ella la dobló despacio, la dejó sobre la mesa. No soy ella, dijo. Lo sé, respondió él. Nunca volvieron a hablar del tema. Esa noche, se sentó con los pies cerca de la estufa, tejiendo bajo una luz tenue. Él volvió a tallar algo, la madera enroscándose desde sus manos como humo silencioso. Al terminar, se lo ofreció, un pájaro. Simple. Sin pintar. Las alas recogidas, el pico levemente hacia arriba. Ella lo tomó y lo sostuvo cerca. El invierno presionaba ya contra las ventanas. El frío llegaba más rápido, más oscuro, más hambriento. Se preparaban en silencio. Entraban leña. Tapaban rendijas. Se turnaban para cuidar las llamas durante la noche.
Una mañana, el arroyo amaneció congelado. Ella fue igual. Se quedó de pie sobre el hielo y miró el cielo estirarse, ancho y dolido, sobre su cabeza. No lloró, pero el aliento le salía pesado. Él la encontró en el camino de regreso. Le ofreció una bufanda, la sostuvo sin decir nada. Ella la tomó, se la envolvió 2 veces. Caminaron juntos a casa, sus pasos en ritmo, la respiración formando vapor en el mismo aire. Él abrió la puerta primero, pero esperó a que ella entrara. Entraron juntos. Esa noche, colocó el pájaro tallado en el alféizar. Vio su sombra moverse con la luz del fuego detrás de ella. Pensó en todo lo que podría decir, sobre el frío, el miedo, la forma en que su cuerpo solía tensarse ante cada gesto de bondad, como si fuera una trampa. Pero no dijo nada. En cambio, se giró hacia él y apoyó la cabeza contra su pecho. Él la atrajo hacia sí, y se quedaron así mucho tiempo. Hablaban menos ahora, pero sentían más. La casa los había cambiado a ambos. No con ruido, ni con esfuerzo. Con paciencia. Con espacio. Con tiempo. Él leía en voz alta algunas noches, cuando el viento aullaba en las esquinas del techo. Ella lo escuchaba con las manos ocupadas, cosiendo, cortando, revolviendo. Su voz era lenta, constante, sin apuro. No para impresionar. Solo para estar. Una noche, dejó de leer a mitad de página y la miró. Nunca me dijiste tu nombre. Ella sonrió. No creo que haga falta, dijo. Él asintió. Tienes razón. Y ahí lo dejaron. El fuego crepitaba abajo. La casa exhalaba. La nieve llegó antes de que terminara el mes. Despertó al silencio blanco, el mundo cubierto y callado. Encendió la estufa antes de que él se moviera. Cuando entró a la habitación, su rostro aún tenía el sueño encima, pero sus ojos encontraron los de ella primero, y se quedaron. La besó entonces. Una vez. Sin apuro, sin ensayo. Solo certeza. Y el silencio que siguió contuvo más que cualquier promesa. Contenía una vida. La contenía a ella. Y ella se dejó contener. Esa noche, la nieve siguió cayendo. Pero por dentro, nada se sentía frío. Se durmió con el pájaro tallado entre las manos, y con paz en el pecho. El invierno se asentó sobre la llanura como una colcha gruesa. Suave. Inmóvil. Completa. El mundo se volvió quieto bajo el peso de la nieve. Y por primera vez, el silencio no se sintió vacío. Se sintió merecido. Barría el suelo más despacio ahora. Cocinaba más. Leía en voz alta por las noches, su voz llenando los rincones donde antes vivía el viento. Él escuchaba con las manos cruzadas en el regazo. El pájaro tallado, siempre sobre la repisa, a su lado. Dejaron de esperar la próxima estación. Dejaron de pensar en lo que vendría después. Cada mañana comenzaba igual, fuego, pan, café. Sus botas junto a la puerta. Su chal en el gancho. Su aliento subiendo juntos en la primera luz de la cocina. A veces, ella escribía en los márgenes de libros viejos. No cosas largas. Solo pensamientos. Una frase. 2 palabras. No quería perder lo que habían encontrado. Creo que estoy aprendiendo a ser suave sin romperme, dijo una tarde. Él no dijo nada, pero esa noche dejó un cuaderno nuevo junto a su plato en la cena. Páginas en blanco. Una invitación callada. Desde entonces, ella empezó a escribir más. No cuentos. No cartas. Solo memoria. De esa que solo importa porque, tal vez, algún día alguien la lea, y la vea por completo. Una noche, mientras estaban cerca del fuego y la nieve presionaba con fuerza contra las ventanas, ella preguntó. ¿Tú crees que estamos casados? Él alzó la vista y sonrió, solo con un lado de la boca.
Creo que somos algo más fuerte. Ella no discutió. No hacía falta. En los meses antes de la primavera, construyeron juntos un nuevo gallinero. Ella sostenía los clavos. Él los martillaba. Ella se rió cuando él se golpeó el pulgar. Él no maldijo. Solo la miró como si el sonido de su risa hiciera que valiera la pena. Ya no usaban la puerta delantera. Solo la de la cocina. Estaba más cerca del corazón de todo. Ella sembró semillas en el alféizar, albahaca, tomillo, un poco de verde para los meses por venir. Cuando el sol las tocaba por la tarde, se inclinaba también hacia la luz y se dejaba tocar. El pasado regresaba a veces en sueños, en el repentino sonido de unas botas sobre la nieve junto a la ventana, que resultaba ser solo viento. Pero ya no la seguía. Se había quedado donde ella lo había dejado. Y ella no volvía a buscarlo. Los días pasaban sin necesidad de contarlos. Sin calendario. Sin marcas. Solo el ritmo del calor y el trabajo, de historias leídas en voz alta, de silencios compartidos. Ella seguía escribiendo. A veces él leía sus palabras cuando dejaba las páginas abiertas. A veces no. Pero siempre lo veía mirar, aunque fuera de reojo. Hizo cortinas con telas viejas, remendadas con hilos de una caja de lata que encontró en el granero. Cuando las colgó, él se apartó un paso y dijo: parece que siempre estuvieron ahí. Ella asintió, pero algo en su pecho se apretó. Porque por primera vez, lo creyó. La nieve se derritió más lento ese año. El hielo se aferró a los aleros. Pero la luz cambiaba antes. Los pájaros cantaban más fuerte. Y el viento empezaba a traer de nuevo olor a vida. Una mañana, salió sin abrigo. El aire mordía, pero no dolía. Lo dejó hacerlo. Él se le unió, con 2 tazas en las manos. Ella tomó la suya, sus dedos rozando los de él. Su aliento subía en rizos suaves mientras miraban la tierra quieta. Podríamos pintar el granero, dijo ella. Él alzó una ceja. Está feo, añadió. Él sonrió, ahora sí de verdad. Entonces supongo que necesitaremos pintura roja. No fue un plan. Fue una promesa. Esa tarde caminaron por el borde del campo. No buscando. No vigilando. Solo caminando. Ella recogió piedras. Guardó una en el bolsillo sin saber por qué. Esa noche, la colocó en el alféizar junto al pájaro. Un marcador de tiempo, de lugar, de haber elegido quedarse. Y cuando lo miró al otro lado de la habitación en silencio, con la lámpara encendida entre ambos, supo que, fuera cual fuera el nombre que el mundo le diera a lo que tenían, importaba. Porque pertenecían. Y por primera vez en su vida, no le daba miedo ser vista. El granero se volvió rojo en primavera. Lo pintaron despacio, durante muchos días. Brochazo por brochazo. Capa por capa. El viento arrastraba el olor por el campo, mezclado con el brote fresco del pasto y la dulzura de la tierra que se descongelaba. Se alzaba brillante contra el paisaje. Un testigo de algo reconstruido. Algo elegido. Ella se detenía seguido a admirarlo. No el color, sino el acto. Él nunca dijo por qué aceptó pintarlo. No por el color, sino por el acto. Pero cada noche limpiaba las brochas con cuidado, las colgaba a secar y se paraba a su lado mientras el sol descendía sobre su trabajo. Las gallinas ponían más ahora. El jardín empezaba a levantar la cabeza de nuevo. Las rosas reverdecían. La tierra se entibiaba. Algunas mañanas, ella caminaba por el jardín descalza, con las mangas recogidas alto, el vestido levantado en una mano para no mancharlo de barro. Él la miraba desde el porche, con los brazos cruzados y una sonrisa suave escondida bajo la barba. No tenían calendario. Pero sabían qué día era por la manera en que la tierra hablaba.